Sali zot tou! Nou ena plezir pou partaz nou reset piman farsi poule an kreol morisien. Pou sa reset la, nou pou servi 20 piman kari, 250 gram blan poule ase, enn ti zwayon ase, demi ti kwiyer garam masala, demi gro kwiyer lapat lay e zinzanm, demi kop besann, 1 kop lafarinn, bikarbonat, disel e delwil. Pou koumanse, ouver piman avek enn kouto dan so longer, tir so bann lagrin e les li tranpe dan delo sale pandan 1 er-tan. Sof de gro kwiyer delwil lor dife mwayin, azout poule e kraz li pou li vinn fin avek enn kwiyer. Azout demi gro kwiyer lapat lay e zinzanm, demi ti kwiyer disel, demi ti kwiyer garam masala, melanz tou e les li kwi pou anviron 4 minit. Zot kapav osi servi diferan filling pou sa reset la. Alafin sa video la, nou pou partaz trwa lezot filling. Melanz poule la avek zwayon ase. Ranpli piman kari avek poule e les li sek bien pou anviron 15 minit. Kan li bien sek, li pli fasil pou lapat la trape. Pou lapat, melanz 1 kop lafarinn avek demi kop besann e enn edmi kop delo. Azout demi ti kwiyer disel e enn ti pinse bikarbonat. Pas piman farsi dan lapat la e frir li lor dife mwayin ziska li vinn dore. Nou espere zot finn apresie sa ti reset la. Vwala ankor bann lezot filling ki zot kapav servi. Mersi e a la prosenn.